Señor Hijo de David, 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 Señor Hijo de David. Señor Hijo de David, Señor Hijo de David, Señor Hijo de David, Señor Hijo de David, Señor, Hijo de David, ten piedad de mi hija, Señor. Señor, Hijo de David, ten piedad de mi hija, Señor. Señor, ten piedad de David. Señor, Hijo de David, ¿verdad es que mi raza pertenece a las naciones condenadas? ¿Verdad que mis mayores son idólatras y desprecian al verdadero Dios que es tu Padre? ¿Verdad que la religión que profesamos es grosera e impía? Pero tú, Señor, mi Dios, tendrás piedad de esta pobre madre, porque eres un manantial inagotable de bondad, de mansedumbre, porque los perrillos comen de las migajas que caen de la mesa de sus amos. Salva a mi hija, Señor, pues tú puedes. Mujer, grande es usted. Hágase como lo deseáis. No poseáis ni oro, ni plata, ni dinero en vuestras pajas, ni tengáis dos túneles, ni lleváis bastón para el camino, y en cada casa que entráis, saludad, diciendo: Pan, no voy, no voy. La paz en esta casa, y si aquella casa no fuera digna de la paz evangélica se volverá a vosotros. No olvidéis que yo os envío como ovejas en medio de los lobos. Sed pues prudentes como las serpientes y sencillas como las palomas. No temáis al que mata el cuerpo. Temed al que le echa el alma al infierno. Y todo aquel que diera de beber tan solo un vaso de agua a uno de aquellos pequeñitos que creen en mí. En verdad os digo que no perderá el galardón.